Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 1 tarík, 2026. Miyu TVr torfóttu añí onorár bái Solman. Bangladec Bormar border side elaka hón Bangladecór loi becá-becí hótorar wajá uçí giyói. Kiyá buli hoilé, Bangladec Bormar border side elakar mazé ehónor thaimor mazé Bormar Mog bagi hóde húne becá-becí gair kanuni ham ókkol gorér. Ar Bangladecór hé side aiyóre hámla wagaira gorér. Ziyánor notijár mazé Bangladecór becá-becí manúic gáyel óiye, guli háiye, ar théng síri giyói, e hálot boni giyói. Yar bade aró kissú atongkobadi dol ókkol, hás gorí hoitó sailé Kuki Sing, PDF, endilla guruf ókkolor fuaindor átor mazé zuddót estemal goré dé hátiyar, raifel, AK-47 wagaira gura gura fuaindor hátor mazé tuli diyé. Ar fuain húne Bangladecór hókumotoré guli maitté foijjonto báfa sinta no goré. Zendilla niki guzori giyé dé thaimor mazé óiye. Bangladecóttu manúic doijjar mazé mas dóitto zai no farer. Mog bagiye dóri loi zargói, dóri loi zaine hítarare mairdór gorér, ziyól der, sáza wagaira der. Kul milaiyóre Bangladec Bormar border side elaka ehón Mog bagir kobzar tole giyói. Mog bagi hódun Arkanoré azad goríbo buli hoiyóre uggúa bandíl dé dol. Ahér hé Mog bagi húne Mog Bormar loi miliyóre kulor Rohingyare huwotón hára goijjé, Arkanor zobinottún neelai diyé. E Mog húne ehón Bangladec Bormar border side elakare kobza goríyóre Bangladecór hókumotoré sintat félai diyé. Hámica border side elakar mazé guli maramari ói, dhoóñr dhoóñr bumor gular abas ói, ziyánor mazé Bangladecór Bormar, Bangladec Bormar border side elakar mazé táke dé Bangali ókkol becá-becí dhoror zindigi haçar buli Bangladec Bormar border side elakat asé dé Bangali ókkole hoiyé dé hé mutabek zana giyé. Añára Miyu TVr torfóttun Bangladecór hókumotor aros goijjóm dé ki buli hoilé, onora joldittú joldi Bangladec Bormar border side elakar mazé zobordostir sáte nozor don. Ar noóito gele ze honó somoi e Mog bagi hódun Bangladecór hé side asé dé Kuki Sing, PDF unor loi miliyóre Bangladecór mazé hámla gorít fare. Yálottu zodi toiyar no tákile sámmoti zaiyóre Bangladecór hálot háraf ói fare. Ettulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.